Etek buian teh talu. Sudah tu agi tadah teh. Sebab beko etek kan yo ayange. Beko nak pakai tadah beko amat ciwe langsung saya minum malatu lo bibir aku. Tanang. Ya. Ya teh, buian anu teh. Ndak usah anu teh agak manis bana. Pokok tagaso tanue. Lah cuma. Ya. Teh. Beko ndak usah teh gorengan tanue. Teh kocok. Yo, jangan gorengan teh. Teh. Yo teh. Teh. Sudah tu beko agi asam seketek teh. Iya teh. Teh. Kalau umpama beko etek mamanu talu tu mah. Ayi je banyak nan teh. Yo beko ndak dolo kesehatan itu ya teh. Teh talu. Kok teh talu etek ko yo badaceh rasue. Patang saunggu lo kawan-kawan bobo kamari ko mah. Abi mamuji ke sadoe. Iyo teh talu etek ko disiko se baru nyoa ala taraso deh. Ko tanago yo bertambah. Kari hase karajo deh. Lansai dek teh talu sagale etek ko. Pada lamu na etek ko. Iya teh. Ande bantu se pakai pipet madok kawak lah tu. Asiko lah teh duduk Ndak ambo kabatnya tanyo gitu Iya dek mencari bantu sel teh Alah bantu turun-turun naik dia tu jatuh ko. Ande lah bara banyak lapau kadai teh talu nambo cubo ko teh Iko gak pada ceh dibantu saya bola halalah. Enak. Aduh kebo sambut teh. Lai ba acara lo dek tek mangocok. Hanya paket. Lemak ngocok. Jadi kalau kena jumpa hati. Tuh hasilnya mau dekor mah. Hasilnya lama bantu rancak. Dia pun angkat tujuh benar pipet madok kawat kau ya. Kalau ambo bantu angkau orang tu minum juga. Iya. Iya. Ambo kinyam enggak seketek lu teh Ya, coba lah. Enggak sairut teh. Tuh. Coba lah mah. Ange teh. Angge. Agak taraso teh talu ko teh Iya teh talu ya. Teh talu. Oh iya. Ande. Teh. Jangan mengecek mari adik model orang pakak ayo mak ciel. Agak kemari teh step Ini dah baat jangan kulit. Yolah kalau itu permintaan mama. Lah 7 tahun teh, lah 7 tahun. Lah 7 tahun teh. Lah 7 tahun mah teh. Tapi ya mah kadang-kadang ambo etek mungkin marasuan jo. Mangambo kamari jo ari, mangambo kamari jo ari. Kalau mau cari kadang etek ndak luari gitu. Jadi kecil ambo mate kalau umpamanya Ko pay duduk ya dari rumah tadi begitu sampai semayang bawa kain kiro pay baca cewek si ko ngaduin bini orang situ kada jos ko kira ya pay pulang ay Jadi ko cerita Laba bini rupo bisa dipercaya. Kamu sih kumbang ganti kan enam pulang bagudo kalau lagi minum juga baby lupo sagalo nanako iyo
ada pigonya managi ya deh. Bagai cepat tuh yo. Oh di karet batang nilo nali enggaran balam duo. Salah kami nung tetar duepi. Jarang wah pulang kena lamo.